Untuk adik par musik, kita akan mulai ya. Jadi Tobias, udah oke. Shalom, Amang Inang dan seluruh jemaat yang kami hormati. Karena kita akan masuk ke acara prosesi, dengan hormat kami undang untuk berdiri. Selamat Natal Maida Salukna, selamat Advent Maida, Hudul Maida. Jemaat dipersilahkan duduk kembali dan peserta prosesi kami persilahkan kembali ke tempat. Lilin. Salam sejahtera bagi kita semua. Yang terhormat Pendeta Resort HKBP Pagaran Nauli, yaitu Amang Pendeta Hendra Siahaan. Yang kami hormati seluruh panitia Natal, seluruh Parhalado, Weg Jericho, Galilea dan Yerusalem, dan yang kami kasihi seluruh jemaat Weg Jericho, Galilea dan Yerusalem, dan para hadirin sekalian. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus atas kasih setianya. Kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan malam hari ini untuk mengikuti acara perayaan Natal gabungan Weg Jericho, Weg Galilea, Weg Yerusalem HKBP Pagaran Nauli dengan mengambil tema Hasangapon ma di debata nadi ginjang damema di tanoon, Lukas 2 ayat 14, dengan subtema Sude ruas tarjou lao pasangapon debata dohot patuluson dame sian banua ginjang di Portibion.
Malam ini merupakan malam yang istimewa bagi kita semua. Kenapa, Amang Inang? Karena malam ini untuk pertama sekali atau perdana, Wek Jericho, Wek Galilea, dan Wek Yerusalem bersama-sama merayakan Natal. Boleh kita berikan tepuk tangan buat kita semua? Iya. Terima kasih Amang Inang. Kiranya melalui perayaan Natal ini, damai dan sukacita daripada Tuhan senantiasa ada di tengah-tengah kita semua. Dan kiranya ibadah kita malam ini berkenan bagi kemuliaan nama Tuhan. Akhir kata, salam sukacita Natal buat kita semua. Terima kasih. Berikutnya, kata sambutan dari Ketua Panitia Natal kepada Amang Sitinjak, kami persilahkan dengan hormat. Shalom. Parjulu sahali kita madap melate itu amata debata diaka Allah holong rohana itu kita sian bagas tapi busa tu bagas joron di bagas hai pason di bagas las roha. Nah hormati kami ima panggung kami amang sehan dot keluarga song ni pitutu salihuna di amang inanami situ nami na tuluwek song ni salihuna dia kaparhalado na dong di Garjatom. Na rumah kami amang ina nami netuto nami. Song itu hutu aka naposo nang dada na hulong kami. Molati matutu malas ngerowa tutu di bagas hadirion. Molo sian panitia siron nami holam molati do. Di saluhunda di hari di rohamuna naro madohoti imatutu na tongon di bagas hadirion. Kita na tuluwek Jericho, Galilea, Yerusalem. Lima tutu nang dibuka na dari bulan salpu. Memang belum nirimangan na parpudi na tongo tutu pada waktu pada tanggal 17-an. Baru amang si murakir do amang si tua. Ibu timai ima teringat tu Natalon. Jadi mana talon? Jala diangkat ma panitiana. Alai tutu pada waktu pada pengangkatan panitia dan dong panitia di sini, alai terju warna. Waktu kami itu dulu amang parhusip apa ketepatan di luar kota. Song-soni amang sirait. Itu dulu apa lau amangi tugas luar tu Eropa do amang berjalan di do 3 bulan. Baik nama ro amang si berakhir tole mati kita umma rapak metesi mau lihat mah tu di dukungan tu kami. Kalau lasrohan kami. Belum itu mesti tiaka akan nama rohana sudah hubereng rapat loja terluwi apalagi tiki markur bolo huber rahau namanginang na emeritus pe do markur ro gerimis tongro bah terluwi amang situpul malati mamang ai kadang-kadang bolo bereng amangon ai bolo segini suara nang di amangon abe sudah horobe alai di roho tido kori ro gerimis ro do amangi ima jo tuakat dang madua amang sudah hubereng dan bebenan atulang orang sehat. Song-song ini dah kain yang berusaha lagi. Roh halakon bah. HP dia kena posona tong doronya memang las roha. Di songoni ma amanginang dia kelas roha nami. Hamis parjulu madok melati gudang. Bolu siang panitia bolu bereng paberanna. Gudang juga kena kurang jauh masih tersempurna. So nakin hata huwasi sian protokol ODP perdana buharon naik gabe ador si payu ihutodon menang na ador tanda tanya isoma di bereng semua dulu nang rak kadang-kadang mulu ador si payu ihuton berarti tahun depan atau berikutnya bisa alai matutu tergantung program ni huriata di stongana itu ataupun yang sian huriata ikomar na atol na perwek pamolate madia mangi sehingga tutu di saluna dia kena mangihut rak mar Natal alai belum di bereng di pendang ubereng onang waktu na alana waktu na ibanda pala hurak kami buharon don andong belum maratayat bulang don bolong-bolong aga yamang songon na sipitong do si pikiran bolong-bolong andong na maratayaton berarti
Sian hai panitia perjulu minta maaf amanginang, marabah bahaya mahamu, asing gitu tu akan nahurangi ba. Unang mapola di bawah kemerohamuna, siang gitu las rohama. Terdulu bila kita kapar hubas, madu malah tidak amanginang. Dia kapar hubas nak kilu je tidak menggongseng bawang gorengi. Ando menu pinala, baru amanginang perhubas, baru ando menon, tahu rumang nadang. Bahasa iba masak. Tu mereka do bercatering. Aku bolo pala sokoni omma, gebetong do stresi besi. Jadi henggia mano bolo soni panolo pala panami. Dia keperhubasi tong do marwa bahe no meta manginang ate. Dia kanau mangali rohana. Ayu bereng nak kina berhubason. Ipan napola berhubas along do. Tong do kita madokan. Sono mata bain, sono menna lebih ringan biaya. Memang betul sangat lebih ringan biaya. Hubereng sahita amanginang sian netuluwek sudedo mangali rohana sian kena poso tak tu nama tua sianon ausanon bah tu paru sudah di Tuhan ini dia kelas narwaji sian Tuhan di nami son salai hami panitia madop malati godang jalan mengedoma tu amang dainang bolu tu arung akan horang lebih penon nami orang sama dihita asa tamasuki ma acara kebak jakta butima hami siap panitia orang sama. Mauli Atema, Tuamang Sitinja. Berikutnya kita masuk ke acara kebaktian Natal kita. Untuk ini acara kami serahkan kepada liturgis. Shalom Madhita Manginang, selamat Natal Madhita Saluhutna. Sebelum kita masuk di ibadah Natal, Jumolo Mahita Martangiang Nahohom. Amin. Marende Mahita sian buku ende nomor 585 ayat 1 ayat 2. Sigong
Marhite-hite guarni di bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadia, na tumopal langit dot tanoon. Amin. Patugijang matuhang muna, hamu ali akaharbangan, ali akapitu siya narobi, asa bongot raja hamulyaon, ise ulaning raja hamulyaoni, ima Jehovah. Nagogo jala ulubalang, Jehovah ulubalang di hamusuon, patugijang matuhang muna, hamu ali akaharbangan, jala patugijang mahamu, ali akapitu siya narobi, asa bongot raja hamulyaoni, edehon jala puji ma debata, baritahon ma huasona, jala marolop-olop mahamu di jolona, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ama nami na di banua gijang, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem, say pinuji magwarmu na badiay, ala nang ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon, tu hatioron, marhite-hite barita nauli, go halalas ni roha do hami alanii, nani jinoum hami lau makahaporsea iho, asa dapotan hangoluan na saleleng nileleng na hami, pasu-pasu mahami, say jalo mahamulyateon rohanami, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende rohani arbab. Siap-siap liturgi anak sekolah minggu. Haleluya, terpuji aku Tuhan, sama aku warnai. Satu kata uning-uning nani, pameon panujian nauli. Oh, makeyon kuasa runen, nabdohon oku, mardokan
Kejadian 1 ayat 1. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Pada mulanya Allah langit. Amin. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. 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 Amin. Allah jemput bumi. Amin. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Sejak itu semua manusia jadi berdosa dan hidupnya susah. Lukas 2 ayat 4. Ini terai bagimu Tustamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Kejadian 1 ayat 5. Dan Allah menamai telang itu siang, gelap itu malam, dan jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari pertama. Amin. Ular yang cerdik itu menggoda mereka untuk mengambil buah pengetahuan itu. Maka Allah menjadikan cakrawala dan ia memisahkan air yang ada di bawah cakrawala itu dan dari air yang ada di atasnya, dan jadilah demikian. Bahasa kara sebab bekal dike bataroni enda makai berekana anak nasi tonggal kala olah benar sepes tak ibas ia tapi dat kekeluhan serasa lalap. Bahasa nia simano soa umasi lalangi nobli dano na ibe nononia andros ya sambua eno lo teki kodozi samate eno lo korawa lo itu. Siapakah itu raja kemuliaan Tuhan jaya dan perkasa Tuhan perkasa dalam peperangan. Iya, kepada anak-anak kami yang di depan, kembali ke tempat dulu ya. Udah bisa duduk. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Sebab itu ia akan membiarkan mereka sampai waktu perempuan yang akan melahirkan telah melahirkan. Lalu selebihnya dari saudaranya akan kembali kepada orang Israel.
Berema godan dope marpangalahon na sabar songot au. Misal na tua-tua, sabado na tua-tua ta mengajari yanakon, nasian mulai na met-met asa unang. Marpangalahon songot hamu pargabus pangansi dohot pamuruk. Malah godan dope na tua-tua sabar pasingot yanakon. Bereng ma aka guru sekolah minggu, nasi dape sabado mengajari nang pe dang gelengna. Jadi unang be pargabus ho pargabus godang dope nasabar. Natal, Natal artinya lahir, kelahiran Kristus yang merupakan bukti cinta Tuhan kepada manusia yang berdosa. Dan Allah menamai telang itu siang dan gelap itu malam. Liturgi bahasa Dayak, amai Allah Ta'ala rindoang, nung kaine nanak tamui, sa asi bait asi adi sabadu manyapak dapat udik pruro. Yeremia 29 ayat 7, usahakanlah kesejahteraan kota kemana kamu aku buang dan berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan, sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu. Tunde di bebali di padama di pana tian bola eten ada diulah danau pembedahan. Lukas 2 ayat 16. Jadi atok manasida lahu tu si gabe jumpang sa si Maria dot si Joseph dot poso-posoi napea di panggagatani. Yesaya 7:42. Nadi dot surati siapa para ni si Daud, sia hutani Betlehem, naninganan ni si Daud nainan, roh Kristusi. Lukas ada ayat 22, balgam yang ibana musego arendo anak ninas timbuli, leonon ni Tuhan dibata do Tuhan bangsa akan nais Daud amanai. Yohanes 3 ayat 16, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal kepada kita supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan memperoleh hidup yang kekal. Terima kasih anak-anak kami, kembali ke tempat ya, udah bisa ya. Berikutnya kita akan mendengarkan trio dari anak-anak kita, yaitu Jacob, Josefa, dan Jonathan. Ini trio Situmorang. Silahkan ke depan ya anak-anak kami. Tua. Oh
Marende mahita sian buku ende nomor 560 sia ayat sada dungi siap-siap ma liturgi na parjolo. Panopaon, haulion do natinopani debata, saluhut nai holan alani asi dohot holong ni rohana tuganup jolma, dipatuduhon debata do holong na tuhita jolma, marhite akka natinopana di portibion, asa marhuaso jolmai, bahen hamuliaon goarni debata. Tabegema liturgi na parjolo. Taha porseai jala taha tindak kondo debatana taha porseai. Ima debatana manoppa langit dohot tano dohot nasa isina. Ibana do nama jadihon sudena adong di portibion. Pargogo na sohatu dosan do debata. Marhite habisuhonna do dijadihon sudena di hasianganon. Ay takas do didok di Sakaria 12 ayat sada. Songonon mahata ni Jehovah na paherbang langit jala na paojak tanoon jala na jumadihon toddi ni jolma ni di bagasan dirina. Tung masai longang situtudo rohaku, marmida jadi-jadian ni debata. Molohida bulan, bintang, mataniari, akadolok, dohot laut, masai uli idaon. Ise dojolma naboy manopa akai, daholan debatado naboy patupahoni. Ale akadongan. Molo tarimang-rimangi do ngolu taon, tung saluhut na do marharoroan sian debata. Dung ditopa debata hasiangonon, dilehon do tuhita hosa hanguluan, dilehon udan dohot las niari, gabe boy hita mangolu. Dung ditopa debata mataniari gabe menjadi na aria dohot borngen. Molo ganup ari dang arong arian torus borngen bohama hita mangulaw-ulaw ta balik sa molo ganup ari holan arian dang na adong adiga bejol may modum mangalap gogo di borngen nai ba olo na magabe hatop jol may marsahit olo tahe dung rade do saluhu na dipatu pada bata na marsipangano pehita akadongan ikot takas do taha porsyai sia debatado isaluhutna. Dito pa ibana do dekke di laut. Dungi di patubuhon tanoi nasa suasuanan. Gabi siani hita boy marsipanganon. Ubaheni do molo na yung marsipanganok kita iko martangiang do hita tu debata. Madok mauliate ala naong dito pa ibana nariko tungolu ni pardagingotta. Dung dito pa debata sudena di hasianganon. Ditonahon debata do tuhita jolma
asa taramoti akka natino panai. Dung ditopa debata jol mana perjoloi, ima si Adam dohot si Hawa, di paojak mana sida di porlak Eden, asa di paula-ula jala di ramoti. Masay torop nuaing aka jolma naso mangaramoti natinopana. Taida ma nunga torop jolma nagogo marlomo lobo manabahau gabe barbanjiran ma aka huta jala longsor aka dolok lao membuat hau tuhon nama say balga. Taringot tu hamokuson ni jolma di tanoon, didok Mahatma Gandhi songonon. Bumi ini cukup menyediakan kebutuhan semua orang, tetapi tidak cukup untuk ketamakan setiap orang. Namar lapatan doi, nunga di parade debata di hita jolma narikot di ngoluta. Alai saya gudang do jolma, holan nama ngahut tu dirina, tung naso habutongan do nasida. Alani ima akadongan, tay ngok ma ulot tay. Di paujak di batape jolma di tanoon, dana asa marlomo-lomo, asa gabe pasu-pasu do hita di tuak kadongan na humaliang, molo di paujak di tanoon. Songon panjawon ni debata di bangsa Israel, asa maringan nasida di bagasan hadameon di tano kanan. Asa ujung manggotil nasida sian parbueni tanoi, di sarihon nasida aka halak dagang, naso marama dohot aka nama balu. Atong tamado pujiota debata namar muliai, botohamu maon, Jahoba do debata, ibana juma dihon hita, jala ibana napuna hita. Bahen bangsona dohot biru-biru pinar mahanna. Edehon hamu ma puji-pujian tu Jahoba. Ainunga dijadihon halongongan. Si botoon niliat pertibion sogot. Ala di pasahat debata do tuhita ulaon lau mangaramoti natinopana. Umbaheni molo mangulahita jolma nang di hauma, di kantor, di parsikolaan, di pemerintahan, saluhutna igabe puji-pujian na mangolu idalan mangaramoti natinopana. Iale Tuhan Jahoba, idama nunga dijadian ho aka langit dohot tanoon. Marhite-hite hagogoonmu nagodangi, dohot marhite-hite tanganmu natol-toli, dang adong naso tarpatupa ho nanggosada. Hamuliaon madiho ro disaleleng nileleng na. Amin. Tabegema Kor Gabungan WEK.
Marende mahita sian buku ende nomor 10 ayat sada dungi siap-siap ma liturgi napa duahon. Hadadabu nijolma tu dosa. Ramun do dosai ido mambahen hona uhum aka jolma di portibion alani dosa. Diose do padan naong binahen ni debata tu jolmai alai tungbalga do holong ni roha ni debata tu hita. Saya adong do dalan laho malua sian dosai tabegema liturgi napa duahon. Hulaihan dang lomo rohani debata madabu jolmai tu bagasan dosa dung ditopa debata si Adam dohot si Hawa dibati kondo tu nasida asa unang dipangan nasida parbueni hau na di persitongan ni porlahi alai gabe dia alo nasida do pati ni debata gabe madabu nasida tu bagasan dosa jala lam marurat ma pangalaho na buruki di bagasan rohana sida. Dimulanai dung madabu colmai tu bagasan dosa. Lam marurat do dosai dihadiri ni colma nungatung maul be colmai padaon diri sian akar ragam ni ulaun hacahaton. Nungalam di par hatoban dosai be aka colmai. Taringot tu dosa ni jolma torop do taida hatorangan na di bibeli. Di sada Musa bido opat nunga masa nama munu jolma songon si Kain nama munu anggina si Habel. Sada Musa bidu 10 sada nunga masakap jolmai laeng paulihon sada tak tukup Babel asaboi sukot ro di langit pun suna sian i tarida tunggi jangdo rohani nasida ala nungas dia tusi nasida laho paulihon sada tukup na tibo masai godang do sangka ragam pangalaho ni dosa na tar surat di bibeli.
sahat roh di pertikianon tung maragam do akka hajahaton nani ulani jolma hida hamuma nung alam torop akka jolma namamunu somaki terbe dagingna mamunu jolma lamar tambah halak Kristen manggulahon hageduhon martambah halakna holongan di hepeng gijang ni rohani jolma lamar tambah di vertikyanon nung alam torok be jolma meninggal hod debata ala pikiran nado di pangasahon lumbubi ma alani perkembangan ni ilmu pengetahuan maragam dope akka pangalaho nang sega sian hadiron ni jolma di partikyanon lam martaba bilangan namar sirang syaripena holong namar hamaranggi pe nungalam sumurut sadok maragam tahe akka pangalaho nasoture di partikyanon aka jolma nungalam manimbil tung sangido nasida maroha mago dang adong dibain nadenggan nanggo sada sai manupak maho ale Jahoba ai nungalam muru akan daulat marohai lamotik do manusia akan burju maroha naso haseaido dihatai be dohot donganna marbibir naladit jala mardua roha nasida manghatai alani ikon mangulu dohita di bagasan hatani di bata pos marohatta saya nadongonan nado di bata do hita lao manghisap-hisap ni daging do meninggal londo satta topama rohana yas di bagasan nahu ale debata jala paimba rumah tondi namar sihohot di bagasan nahu saya pasuang matuahu halalas ni hatuaunmu jala togu maahu marite hiti tondi ni haringgason amin. Berikutnya tabegema vokal solo Sian Margaret Sihombing. Marsinggang awale Tuhan ulo pidohot hangakon mauliate Allah basami taringo tau ni burjumi nang dohot sudena asimi pinuji maguarmu haleluya haleluya
kepadamu untuk semua kebaikanmu. Kasih-Mu sungguh nyata bagiku. Kau memberkati hidupku, sumber pertolonganku, ku naikkan syukurku. Marende mahita sian buku ende nomor 510 sada ayat tolu dungi siap-siap ma leturgi napa toluhon. Liturgi napa tuluhon ngolu nama ngarade di haroro nis Mesias mamuka sian namar huaso dosai di ngolu di jolma pola dangol situtu ngoluna ido umbahen tarpaima bangso Israel haroro ni Mesias lao paluahon nasida sian dosa on mapakirimoni paboa ikon tadi konoton akka pangalaho nama rumakon dosai asahot pakirimota manuju tuharoro ni Mesias si paluai tabegema liturgi napatuluhon. Dang adong agya ise naboi mando ias situtu ibana sian dosa ditiki marhuaso dosai dang bermar panarihon hitaon tudongat tajolma o lodoita ida dongan naung tu masai dangol situ tungoluna alai tung so adong gora di ngoluta lau mangurupi jala manarihon gariada makolit hita lau masagi aka pasu-pasu naung tajalo on masada sian godang di parbue ni pardosai dang holan ita he olo do si pataso olo manarihon ala gabe di pahata-hata do akka dongan na olo mangurupi saya didok hira ibana nama nabadia ni debata atong ikon songon dia do huroha asaboi manarihon akka dongan da tuhita do di pasahat debata tona asa olo manarihon akka napogus sopot so marama so marina paluahon akana terbuang. Unang ikon di boto halak pambayananmu tu akadongan. Nasa nabinahen di tangan siamunmu, unang gabe di boto tangan sabirangmu. On mana mambahen targasip akana di ula. Molo mangalehon, dohot manarihon, paluas mai gabe pilihanmu tu di bata.
asa unang pola na mangalului prestasi hita di tonga-tonga ni huria. Ai sian di bata doi saluhut na jala mula tu di bata. Tadi kon ma dosa hadosamu ukap maroham manomu ibana. Ale dongan tungdao masyak kita akabada asa unang sego sudi akapunguan naung pinukkan ni debata nasana dengkan pinukka unang mani sinegan da asa torok na do bilangannya kana porsia umbahena dibuka punguan atong marsarama unang besai didadati mangulahod dosa. Mulo say tabono pondo akka pangalaho suguni roha late nang rimas dahulan arsak nama naro lam tutorop nama bilangan ni akka parjahat atong tarimangima mulo lam dao do ita sian debata mulak ma rodo ibana paulahon ho sian dosam asal benget maho managam harorona mulak mahamu ali akka pardosa di paima debata do harorom. Didok roham dat datam mudope mardosa dang sol-solan mudosami da didok si Johannes padidido pauba maroham ay nunga condok harajaon ni debata diamai Yesus si paluai di ibana do anak hisu di banua gijang dohot saluhut harajaon ni debata paubahon rohatta marlapatan mai asabuy hita ida harajaonna nabadiai atong ukap maroham asabongot ibana ima si palua nanaeng roy disosoi jala di das dohita asa olo mulak jala bongot tu bagasan alai buasa losok roham ro tu parpuangan ni halak Kristen dang masiolho di hasesiani dosam dang dok-dok si taunonmu ala di pusa dosani tondimi roma hamu naloja jala nasorod saina pasonangan nodo tondim unang be saya tulak debata ay ati pardosa ho dang ditulak tondim ati nunga dihalu pahoko ibana dang gira ibana tarimas di paimado hamu mulak ni parjati ala ni i jakom maharorona manang tu dia holao pasa mabarita lasne roha paseda ma akka halak namar salisi unang jujui dongan mangulah doho patubu akka perbedaan ikut sibuat dame doh akka ala Kristen manang tu dia ibana ojak ala ni i ida majolo bagas turoham asa unang gabe pargasiban harorom molo porap manang tu dia pesa ro di ujungna dadana lao pasadahon do haroro di mesiasi
sesal dosaku sudah debata. Idama nunga tapangido tu debata asa sesaonna dosata. Tutu jot-jot do lilu dalata. Ulodo say manutun lomo hita di tanoon. Atong dokma di roham. Marpamuati maho di hadosaonmu. Ale debata. Asa songon Kristus si paluai na uduk tu amai. Nang hita pe unduk matu ibana raja si palua. Na naeng ro mangebati hita. Amin. Marende mahita sian buku ini nomor 30 sia ayat sada dung suding sirungi siap-siap ma liturgi napau paton. Liturgi paupaton ngolu nama ngarade di haroro ni Mesias. Lam dipatuduhon debata do tujol mai holong dohot asini rohana di parbaga do haroro ni si palua laho palua honjol mai sian ihot-ihot ni si bolisi. Tabegema liturgi na paupaton. Nunga madate rohani bangso paimahon halua debata. Aita ruang no bangso Israel alani dosana. Masihol bangso Israel mulak tubona pasogitna tuhuta Jerusalem. Asa sumuang muse marsaorna sida di bagas joro. Saihirana ditadikot debata do pakilala nasida. Alani mai-maima do bangsoi di haroroni Mesias si paluai. Rodo hatani debata tu panurirang jesaya mandok. Apuli habuma bangsoki ninna debata muna. Hata apul madok kamu tu rohani nasida Jerusalem. Jala jo kamu ma tu nasida nunga marujung parukleonna. Ay nunga salose dosanai. Ay nunga di jalo sian tangan ni jauh ba silopit dua sikak ni salu dosana. Dungi ninna Jehovah musema tu panurirang jesaya. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenok songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Diari sogot uli jalamar molia tunas ni Jehovah. Gabe hut uli perbueni tanoi diakka namalua sian Israel. Aidada pikiraku pikiran munai jaladada dalam muna akadalaku ninna Jehovah. Ta terpiarni muruku ta union do bohiku satokin marar ponho. Alai marhite dengan bahasa saling-lengna ninna Jehovah sipaluau. Alai anggo huta betlem e prata. Bame meturo honian anggo tung pola duduron tu akan uta maribu-ribu duda. Ape sen horo haroron ni nagabi pagonggomi ni Israel. Jala akaroron na siyan hainan siyan akari na rubi saleling nilelengna.
Idama gabe-gabean ma sada namar baju jala tinubun ni sada anak jala benon nama gorna Immanuel hehe maho marsinondang maho ay narodo ma panondangmu jala hamulan ni Jehovah binsar di atasmu. Alani pauli hamu dalan ni Jehovah patigor hamu dia daran balubung ni di bata ikon gohang do nasadarura jala parejeton nasada dolok-dolok dohot betul-betul jala gabe nahor nobdo namar nangkok tuat jala gabe rura tanggurung ni dolok. Ainu ngatubu di hita sada poso-poso di lehot tu hita sada anak pape tua barana do sogot harajaon jala bahenon na goarna si partai halongangan ulu balang ni debata ama saleleng-leleng na raja hadameon. Alai jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahun gugo ni Jehovah mar hite-hite hamulon gor ni Jehovah di watana jadi maringan ma nasida ay tipul ma ibana disi rodi akka ujung ni tanoon. Maria situ maho ale borusion marolo-olo maho ale Jerusalem idama na Roma rajam tumopoto patigor imana jala si parmonang nasrek dorohana jala marsi hudul di halo di doho di anak ni halo di ni ina-ina. Berikutnya puisi oleh Casey Sitompul. Natal. Desember telah tiba, bulan sejarah keselamatan manusia, bulan lahirnya juru selamat dunia. Desember yang senantiasa dinanti. Satu hari di bulan Desember, dentang lonceng gereja riuh bersahutan, memanggil, menunggu anak-anak Tuhan untuk datang. Mari masuk, mari semuanya masuk. Pintu rumah Tuhan telah terbuka. Terbuka untukku, untuk kamu, untuk mereka, dan untuk kita semua. Sehingga kita bisa larung dalam sukacita. Bersama-sama merayakan lahirnya bayi Yesus di Bethlehem. Raja di atas segala raja, Tuhan, Juru Selamat manusia. Tuhan Yesus, selamat datang di dunia, selamat datang di bumi, selamat datang di antara manusia, selamat datang di hati Papa, selamat datang di hati Mama, dan selamat datang di hatiku. Selamat Natal buat kita semua. Marende hita sian buku ende nomor 615 ayat 1 ayat 2 siap-siap ma liturgi na palimahon. Suruh
paluana roi si gom-gomi perluhutan langit dotanoi sangat mani Tuhan sangat mani Liturgi palimahon, barita taringot Tuha tutubu ni Tuhan Yesus. Masai balga holong ni roha ni debata di portibion, polado di lehon anakna nasa sadai manopot portibion asama lua sude akanati nopana tabegema liturgi na palimahon. Lukas 2 ayat sada rodi 2. Dungi Roma ujui paretasian Kesar Agustus ikon suratan nasajolma di gom-gomanna pamilangan perjolo mai uju di gom-gomi si Krenius tano Syria. Lukas 2 ayat 3-4. Jadi borhat masa sude asa disurati ganuk tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakot tuluat Judea tuhutani si Daud namargoar Betlehem ala siap peparan jala margani si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5 sahat 2 lu. Pasuraton dirina rabdohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok maari hangoluanna ditubuhon ma anak buah bajuna di borhos ma di peakon ma tubagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mamar borngin di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat 9 sampai 10. Jadi didapoton suruh-suruani manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situ tuma. Alai didok suruh-suruani matu nasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuat tuhamu. Parsaulian ni sandok bangsoi. Lukas 2 ayat 10 sada 112. Ainong tubuh do dihamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. On ma partinandaan dihamu poso-poso do dapotan muna nabi norhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 dohot 14. Jala topu ma adong dongani suruh-suruani torop aka parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata mandok hasangapon ma di debata na di gijang dame ma di tanoon dia kajol ma halomuani. Lukas 2 ayat 15 tambah 17. Jala dinalawi aka suruh-suruani sian nasida do pak gijang masih pandohan ma aka parmani. Beta mahita tu Betlehem taida ma na masaon. Na pinabotohon ni Tuhani tuhita asadung di ida dibaritahon nasida ma buah-buah naong di hatahon tu nasida taringot tu dak danaki. Lukas 2 ayat 10 walu sahat 10 sia. Jadi sudena umbegesa longang bedo di siala nahina taon ni aka parmahani tu nasida. Ia si Maria dipeop do hatai sudena jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Lukas 2 ayat 20. Mula doa ka parmahani dipasangap jala dipapuji-puji nasida do debata ala ni sasude na binege jala na ni ida nasida
songonaung dihataoni tu nasida. Yohanes sada ayat 14. Gabe daging mah hatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mah hasangapon nai. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Go asini roha dot hasitongan. Berikutnya masuk mahita tu penyalaan lilin, jala pinabotohon ma tu sudehita, dong sidong anon penyalaan lilin, baru rap mahita marende sonang nibor nginai. Untuk penyalaan lilin, hujo hamima, parjolo, sian amang pendeta Hendra Siahaan, sian ketua panitia Natal, amang Sitinjak, mewakili Wek Jericho, inang Nyonya Sinaga Borosaragi, mewakili Wek Galilea, amang Situa Hof Sitompul, mewakili Wek Jerusalem, amang Kolonel Purnawirawan A. Rumahorbo, mewakili anak sekolah minggu Jonathan Situmorang, mewakili remaja Teresia Tobing. Tusude ruas jongjong mahita. Bye.
undul mahita amanginang. Berikutnya tabegema vokal grup Ica. Oh, dengarlah suara itu, sungguh merdu di malam yang syahdu, membawa berita kesukaan bagi dunia. Oh, datangnya dari surga oleh Bapa, telah dianugerah bayi mungil itu, tumbal dosa kita semua. Semua orang yang berdosa, oh Tuhan. Sejahtera di atas bumi karena dosa telah ditebusi, bayi mungil itu tumbal dosa kita semua.
dosa kita semua. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Marende mahita sian buku ende nomor 538 ayat 2 siap-siap ma liturgi napa onopon. Kristus Raja sian surga tuatu pertibion tubuh siap si Maria lau manopus nitaon debatana sotarina kabedagi songon hita lungaropon hitare Yesus Immanuel endene suruani sangama dituhani. Liturgi napa onopon isedo Yesus naung tubui marhite pesta Natal sadarion naing matakas panandawta di Yesus naung tubui atong tapayhut-ihut mabarita taringot tuhadirion ni Yesus naung tubui tabegema liturgi napa onopon. Heber sada ayat sada sampai 2. Hamu aka dongan nahina holongan. Jojot jala ragam na jolo pambayan na debata. Makulingi aka jolmai. Marhite-hite aka panurirangi. Alai di aka ari na parpudion. Dipakulingi dohita marhite sian anai. Ibana do dipabangkit gabesitean parluhutani. Jala marhite-hite ibana do ditopa aka hasianganon. Yohanes sada ayat 14. Debata nama nopa portibion. Ima debata na pataridahon dirina marhite natinopana. Pataridahon dirina marhite hatana. Haruar sian pamanganna. Dimulanai nunga adong hatai. Jala saur tu debata do hatai. Gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada, nasian amai, gok asi ni roha dohod hasitongan. Yohanes 14 ayat 6. Alani i naeng matakas tahaporsai ai Yesus natubui ima tuhata narosian banua gijang natumopod hita manusia gabe jolma ibana lao paluahon hita jolma pardosaon Yesus do haluaon dihita ahudo dalani dohod hasitongan dohod hangoluan dang adong nasahat tu amai ia so marhite sian aho. Naing matakas hita makaporsai Yesus nang ro mambuandame lau paluahon hita jaladung manai ibana tu banua gijang marhite tondi perbadia di pasahat ibana tuhuria nalao manoruson ulaonna di portibion paimaro ibana padua lihon ima ari nabalgai. Oh Tuhan Yesus Raja ni sudena tubuh sian
12 ayat 46. Taha percaya ma Yesus nang tubuh di Bethlehem, diborngin na holom do ibana tubuh, jala di bara ni pinahan. Alai ibana na tubuh ido panondang di Portibion. Ahu do panondang na rotu Portibion, asa unang mian di nahulom nasa na porsea di ahu. Yohanes 4 ayat 14. Taha percaya ma Yesus nang tubuh di Bethlehem, ibana do namangalehon aek hanguluan di hita. Alai namanginum aek silehonokki, naso tupa mawas be i rodi saleleng-leleng na, ay anggo aek silehonokki, gabe mual doi di bagasan ibana. Nama baor sahat rodi hanguluan na saleleng-leleng na. Yohanes 10 ayat 25. Taha persai ma Yesus nang tubuh di Bethlehem, ibana do tuhata, nang mate jala hehe sian na mate. Asa salhut na akan na porsea, majalo haluaun, marhite-hite, hanguluan na saleleng nileleng na. Au do haheheon, dohot hanguluan, na mangolu do na porsea diau, nang pe mate ibana. Rom 14 ayat 8. Allah tak percaya do Yesus Tuhan ina mangolu dot namate atong tadokma ay ia mangolu pehita mangolu Tuhan ido. Jala mate pehita mate di Tuhan ido. Asa mangolu manang mate pehita tong do di Tuhani. Pangungkapon 14 ayat 10. Martua ma akan mate di bagasan Tuhani olat nion tutu didok todi masohot manasida sian parukilon nasida ay namangihut tu nasida mana niula nasidai. Yesus Tuhanku, umati rohaku, asuh dengan kita. Timotius 2 ayat 8. Taha perseai jala tapa ingot-ingot ma Yesus nang humokop jala paluahon hitasian sorop ni dosa dohot hamateani. Paingot-ingot ma Yesus Kristus nang dipangulu sian akan namate nasian pinoparni si Daud hombar tunahu baritahoni. Amin. Marende hita sian buku ini nomor 716 ayat 3. Siap-siap ma liturgi na papituhon. Ulana dengan Tuhan sudi, songon binayna Tuhan. Ingot uru bilut nagale, gale parholong mahon. Kaen maau, kahite aku, pasu-pasu liturgi napapituhon haporseaon namar parbue marhite-hite parange natama daulat burju mangula jala masih haholongan tabegema liturgi napapituhon.
diukap si paluaido pitu harajaoni Banua Gijang, laho mangarahon aka nania sianna. Asa malua nasida sian gonggo mandosa, jala maringan di huta napi naulini debata. Didok Jesus si paluaido, au do pitui paluaon do ganup na bongok sianau. Na lao bongok jala lao ruar ma ibana, dapotan japalan, asa adong hangoluan di nasida. Nunga taboto, jala nunga diukap pitui tuhita. Alai mansai dau doi sian portibion, sian rohani naso tumanda ibana. Hita pe soratan, jala lo jadi gosa-gosa portibion, di padalanata lau maju pangi pitui. Atong boha nama Didok do muse, Roma hamu tuau, hamu akan aloja, jalana sorat asa, upasonang hamu, au do panondang ni portebion, naso tupa mardalan di naholom, na mangihuton au. Haporsiai mana tutudo ibana pangapulna sumurung, dot pandaoni bolon di angka namar sado namar said. Di leon do tuhita, aik do roti hangoluan asa dada be mawas, dot male akana mangan makhon siani. Dungi di paborhak dohita tu portibion laho mangarahon akka dongata. Airi do auro mamilit hamu jalahu padiri hamu asalahu hamu marpabue jala samian perbue munai. Ia perholong ni roha dang diulahon na jahat tuak kadongan. Asa haholongon ni rohaido tutu hagogok ni patigi. Ai molo di arsahiho dongan mi ala si panganon dang diparangi hokobe holong ni rohai. Unang mamago donganmu binahen ni si panganononmu ai naung mate do Kristus humokop hita. Betahamu dongan laho mangulaon lomo ni rohani Tuhani. Asa dapotan nata mahita, jala parangeo nata mama jala marona daulat mahita. Asa marahasia holongan sama hita, sangan Kristusi maka holongi hita. Atong solokon hamu ma holong na sian Kristus Yesus Tuhati. Aido patukon hita lau ma holongi dongan jolma. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 437 ayat sada dungi siap-siap mahita kor gabungan haleluya. Ku dibantu haki, Tuhan Yesus maringan dia. Tungas konang awon, tunggal merah haki, Tuhan Yesus maringan dia. Tuhan Yesus maringan dia. Tuhan Yesus maringan dia. Amang.
Bersiap-siap ma liturgi naposo. Liturgi na pawaluhon. Nungaro jalan nunga marsaur ibana dihita nang dirohata. Ahado pakor honna molohita mangihuton ibana dohot mangulahon lomoni rohana. Takasma tapahihut-ihut liturgion. Tabegema liturgi na pawaluhon. Martua ma napogostondi ay dinasida do harajon Banua Gijang. Burjuma ibana mangulahon lomoni rohani debata asa di pamora ibana. Martua mana marsak roha ay siapulondo nasida. Bengat ma rohana jala sabam manaon akka perkeleni apusani debata do ilu-ilu sian mata nasida. Martua mana lambuk roha ay teano ni nasira tanaon. Halambohon do paumbuhon rimas jala hahis las sonona hinadeak ni hadameon. Martua ma nama uas male midah hatigoran ai si pabosuran do nasida jalon nama jala dayon nama nadenggan basani Jahoba. Martua mana asin roha ai sesian do nasida. Martua mana pararoha na ias ai idian do nasida do bata. Taya iman ngoluna marsirupan asa di pabosur debata hitam marite ite asin rohana nagodangi. Martua ma si bahedame ay gowarod do nasida anak ni debata. Molodung anak ni debata nasida marhuaso manasida di sude hamoraon dohot hamuliaon ni debata. Taradoti mahadameon di luwata di huria nang di tonga ni bagas tabe. Ay ido halomohod debata. Martua mana bina buru-buru ni halak ala ni hatigoran. Ai dinasida do harajon Banua Gijang, lasma rohamuna jala marolop, ai godang do upamuna di Banua Gijangi, ai songoni do di paburu-buru aka panurirang na jumolo siang hamu. Mertua ma hamu molo marhapan tunon hamu tusasude, haholongi ma akadongan, habiari ma debata jala pasangap ma akaraja. Martua ma akana mamio akana pogos akana martihas na pangpangon do nama pitung asa leonon mumangan ay balosoni debata madihamu rak mangan di harajaunai. Antong paserem maroam jala perbadiai lau manjakon atani debata dot mangluat osa ay di dokdo martua ma angkana tumangion atani debata jalan na upepsa amin. Marende hita sian buku ende nomor 510 sia ayat 2.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramot yakate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli hatani debata nagabe jamita di Natal gabungan wek Jericho wek Galilea dohot wek Jerusalem HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium Imana dienet sian Lukas bidu 2 ayat 14 songonon ma didok disi hasangapom ma di debata digijang dame ma di tanoon dia kajolma halomoani saulak nari hujaha hasangapom ma di debata digijang dame ma di tanoon dia kajolma halomoani ima yang gosahatna huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai ra saluhut nahamu amanginang baik itu panitia songoninang sude ruas na tergabung di wek Jericho Galilea dohot Jerusalemon nga habis tikimunate nga loja rahamu laho paradehon rohamuna paradehon tikimuna dohot gogomuna jala dada holad disi ra akka materi pera nga gudangna sudah ala huida bagak-bagak dohamu inang songoninang ama laho paradehon akka narikot di hasosorang ni Tuhan Yesus tu portibion tu hita saluhutna jolma natinoppanai di halo jomunai amanginang ra holan sa masuk tu bulan 3 tahe pangaradem muna bulan 10 do bulan 11 do bulan 10 ate bulan 10 manang bulan 11 manang di bulan sia rupani ranunga di rimang-rimangi hamu songod dia manon Natal na hupat-hupahami holan ditotopon ditonga-tonga ni huriat taon asa ganuk wek laho patupahon Natal wek rupani jala Jepang ma nang hasadaon ni rohamuna ima margabung mahamu dinamar Natali sian wek Jericho Galilea sahat tu wek Jerusalem jala nahuboto di natolu wekon dos maon dohonon songon nareuni mamuate amanginang sada wek kinad dohamu najolo dairo jadi molo sada dohamu najolo
basongonok kinama rupani toropna. Jala molo tumpe di Pasirang, wek Jericho, wek Galilea, wek Jerusalem, nungasa dia leleng tahe. Hamu amanginang marsirang sian weki ngadong 2 tahun, 1 tahun, iya, molo 1 tahun dope namar sirang dang dope dohonon reuni ate, alai paso busihol mai dohonon ate, amanginang bui muse rap hudul dina saweki na pinapungu di hati-hai marhite wek Jericho ate, wek Jericho jala sepakat dohamu ido tabuna molodos rohamuna adong bapakna adong anakna adong anggina ninna rupani kan ido manang adong opungna adong anakna adong pahupuna hamu ma mardus ni rohadisi ido kesepakatan muna alai ido tabuna alanido amanginang diakka halo jauh muna mamuka di bulan sia dirimang-rimangi hamu disepakati hamu asa marsada mahamu di Natal sadarion abis gogo tiki dohot pikiran dohot saluhut natahe ima jupangta di bagasan sabornginon molo di bulan sia, bulan 10, bulan 11, nuaeng bulan 12 berarti kurang lebih naeng 4 bulan mai kan itu. Di pangaradeo muna, di pameleho muna, di tiki, di gogo, di pikiran, dohot nang di materi. Holan sada borngin di bagasan bornginon, sobu saluhutna, puas saluhutna jala nunga huwidanakin songo dia pajojoron dohot vokal grup dohot sudeaka na di patu pahamu amanginang macai uli jala denggan molotung pe adong nakin na parjolo jala adong na paduahon adong na parpudi saluhut nai danggabe marpakurangi molo adong pe anggo inangan parjolo, anggo au parpudi, dang gabe marpak kurangi iya teh, amang inang. Alai gabe pasikop pomai. Taringot tu liturgi nanaeng si hati dakko noton. Jala saling melengkapi mai, jala sibuan hasangapom mai di debata. Songon tema di Natal ta. Di bagasan sadarion molotung pesongoni loja hamu amanginang molotung pesongoni akka pangaradia muna tiki doholan akka na asingi tarlubo bima nang di amang panitia nama kalojahon mamikirhon parture ni Natal nanaeng patupauta di bagasan bornginon tarlumuwi may nakin muse di parhobas ate songon ido amang kitua nakin ngaluja parhobas laho paradehon si panganon asabui sagat jala tabu saluhutna akka nama dohoti Natali makasabapon laho majalo manang mangalang si patu pauni di saluhut na itu tuh ima na ginoaranna asa tapatu pape sian ari nang salpu di pangaradeyota molo songon panitia ibana molo songon parliturgi ibana molo songon parpokal grup ibana molo parjolo pebana, molo paduaho pebana pajojorhon, molo patoluhon, saluhut nai amanginang. Tapatupai dada asa marsangap pita.
alai mauliatema dituhani nasangap songon edde suru-suruani nama dok di bagasan temata di bagasan bornginon hasangap ma di debata di gijang damema di tanoon dipatau hita manginang di bagasan hurang lobi 4 bulan mangarade hita habis tiki habis sude akan abui si para deota di penyambutan manang di Natal nata patupa di bagasan bornginon dalat tama itu tuh madok mauliate songon edde suru-suruani nama dok hasang apa ma di debata gijang damema di tanoon ima nani dok na Natal pesta las niroha makalason debata naolo rotu portibion gabe jolma di bagasan anakna nasasadai tubuh di barani pinahan tubuh di huta Betlehem ima Kristus Yesus Tuhata si paluai debata olo gabe jolma debata olo gabe lea naso manada dosa debata na sangapi debata na badiai olo gabe dosa naso manada dosa olo ibana tubuh tu portibion di bagasan anakna nasasadai di bagasan hasangapon nai jala di bagasan hatu tubuh naima amanginang natahalason di bagasan bornginon asa Natal nata patupa hasangapon madi debata songon tema di Natal ta di bagasan sadarion saluhut nama hita tarjo laho pasangapon debata laho pasangapon debata idon nakin ubay na hudok molope adong panitia molope adong nakin na parjolo molope adong nakin na paduahon dohot na parpudi dada ala hasangapot tate alay na dipatahu dohita na diparar dohita gabe ulana gabe sikatna laho pasangapon debata dada asahita nasa hangap alay asa sangap do debatata unang gabe taman faaton momen Natalia te asa au nasa hangap salah alay asa debatado nasangap diaka natapatupa nabui patupauta di bagasan pesta Natalon alanima manginang jala di bagasan hasangapon nai olo ibana gabe jolma laho paluaho kita jala di bagasan haluaonima tutu damema di tanoon onma barita las niroha onma barita nauli naikon barita honota hasangapo ma di debata di gijang damema di tanoon dia kajolma halomuani ima barita nauli nanaeng boanota idoben dibahen panitia marhite subte maonate amanginang sude ruas tarjo laho pasangapon debata dohot patulus sodame sian banua gijang di Portibion macai luar biasa do panitiaon laho patomu-tomu subtemai ita do ugasanna amanginang
hita do sikatna naung dipadame naung pinadamena hita debata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Allah di dalam Kristus yang mau berdamai dengan manusia. Dangadong hadubuan na hiab behita dohot debata hinorhon ni dosa pangalau siota. Alai ima holong ni roha ni debata jala ima hasangapon nai di bagasan holong ni roha dohot hasangapon naima dilehon ibana anakna nasasadai sorang di huta Betlehem tubuh di ngolutta ganup jala Tuhatta Yesus Kristus si paluaima pardameata jolma dohot debata asa di bagasan hadameoni asa di bagasan pardameani matutu amanginang gabe ula-ula nama hita gabe sikat nama hita laho patulus sondame sian banua gijang tu portibion amanginang alani molo gabe sikat naudo hita sibuan barita haluaoni sibuan dame na sumurung nasian banua gijangi tu hasianganon tu portibion pakyotama ngolut taon pakyotama ulauta si ganupari pakyotama nang ganup keluarga tabe pribadi lepas pribadi laho patupahon hadameon jala patuluson sakap ni dewata di bagasan hadameoni nomor lapatan namanginang molomiat dodamei di bagasan ngolutta jala boima ulahonota akka ulauni dipodai na tua-tuaku auna tikki dana tikki disuruh omak dai nang pangitubu ma laho mangulahon sada ulaon alai marhite roha na gok rimas au mangulahon gabe songgok ma parmaraan tuau alani dipodai na tua-tua ya molo mangulahon sada ulau kuamang unang ma di bagasan rimas ikon di bagasan damedo ikon las doroham lahu mangulahoni laos ido naeng dohononna tuhita saluhutna bowi tapatupa pesta Natal di wek Jericho wek Galilea wek Jerusalem ala nunga dame hamu dohot dirimuna pribadi lepas pribadi dari doa manginang dakku boto saliling na pangaradia muna di pesta Natalon tutu seadong doaka na hurang lobi di pakatayon di kesepakatan unang majo taringot tu uang Natal ade dohot lan akana asing tera sedong do aka naso saroha sapikiran olodo radang Jepang dame olodo marungutungut dakku boto manginang molos disido dame i taidama na dihabirangta dohot na disiamutta husukku majohita sudah do wek Jericho di son, sudah do wek Jericho parsidohot di son, husukku majohita. Songoni nang wek Galilea, songoni nang wek Jerusalem. Nianda kutad dabe do pehamu saluhutna ala 5 bulan do peau di son. Alai hamuma nama boto di son do hita saluhutna. Molo disido damei amanginang. Tung songo dia pe, ay laho pasangapon. Debata hita di pesta nanaeng ulahonota kan itu molotung pedang tarjalodongan hataku hubahen usul hu contoh
Dan di jalan nasida usul nahuba ini unang gabi sudah tahu dohot. Karena kan kita ya mari kita saling berdamai. Berdamai dengan pribadi, berdamai dengan Tuhan, berdamai dengan sesama, apalagi berdamai dengan alam sekitarnya. Molodang bui mardami hita dohot pribadita, dohot dirita sadiri, dohot keluargata, molodang bui hita mardami dohot nang akadongata. Apalagi tu alam. Ya. Bagaimana kita mau melakukan apa yang mau kita, ya lahu patuluson dame nasian benua gijangi dari dua manginang alanima di bagasan hadameoni naeng ma di bulanon marujung nama bulan Desember masuhat tama tahun baru dungita dalani ma Februari hari-hari di nguluta masa-masa tahun-tahun politik beraneka ragam pilihan-pilihan marmasam nang pikirata marmasam nang nenaing si patujolo ota di pilkada di pemilu legislatif nang eksekutif presiden sahatu saluhut nai berbeda-beda ra aka si pilitota alai tungsongo dia pe perbedaannya teh amanginang unang ma perbedaani mabahen permaraan manang mabahen iya kemarahan atau dohotlan akana asing ainunga dame hita sadahita rap di bagas joroon molotungpe dang rap hita manang pilihata unang ma gabe isi bocirina gabe dang marsiato anate ale toktong ma hita di bagasan hadameon ay memang dia ke pemilu sestongna kan tujuannya kan sangat-sangat mulia. Tujuan pemilu itu kan untuk keadilan, kemakmuran dan kesejahteraan bangsa kita ini. Hidup bahen akka visi misi ni akka calon-calon ini kan denggan-denggan do visi misi nasida laho mensejahterakan, memakmurkan, ya dohot berkeadilan sosial, asa maju bangsa negara tahun. Berarti tujuan pemilu itu adalah bagus. Jadi unang ma alani kepentingan pribadi, ya. Jadi menghalalkan segala cara jala jupang ma nang akka parbadaan akana maranggi akana salingkungan sawek unang ma alani alaita pilit ma dia ma nadubenggan laho mamikirhon kebaikan, kemakmuran, keadilan dan kesejahteraan bangsa kita ini. Alanido ekonomi do damai di bagasan ngoluta ganuk marsada-sada. Ido manginam. Namangihud patuluso dame nanidokna dame nasian gidjangi amanginang. Baikon malo do hita apalagi di zaman teknologi sinuaingon. Tarlumobi amang sitopul ya kan IT kan begitu ya. Medsos nuaingon songoni nang hita saluhutna. Mari kita di dalam bermedsos ini bijaksana memakai medsos. Taida ma aka dongata na asing yang mau menggunakan medsos itu untuk ya dalam hal memberitakan berita hoax. Daido alai tapake ma bijaksana lah kita. Asa diajari amang sitopul hita rupani. Buhama namar medsoson kan itu supaya kita bisa ya tapake ma medsosi laho mabaritahon barita haluaon barita lasniroha nasian debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai marhite hatani debata ima tapabua marhite medsos tai
manang Facebook peon rupani, manang WA peon rupani, kan itu amanginang. Iya. Sambil Marcel pihita, tabain berita nauli, kan itu. Sada tinebak dua hona kan. Marcel pihita baru tabain berita nauli. Bican songonona berita nauli dihita, diingon. Kan itu berita nauli dihita. Alai berita nauli ido si berita honota. Unang mabahen hagut turun memberitakan berita bohong. Molota berita hodo berita bohong berarti dang si buada mehita. Alai ikut do berita lasni roha, berita hasitongan hata ni debata di dokdo di bagasan hatai jalan nunga tapajojor honak kiniate dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai hatani debataodo na ikon barita honot naikon barita honota ido barita hasitongan ido barita hatigoran jala ido barita hadameon tu saluhut bangso tu saluhut halak alania manginang mardame mahita tutu dohot dirita mardame nang hita dohot keluargata ama dohot ina ikon dame dohamu amanginang di keluarga asa molo dame do di tonga-tonga ni keluarga gabi tiruan na arga nauli dui nang tua ka ianak konate alai molo marbedei do amatta do inatta di jabu di begia kaya nakotai hatana rorang hatana sodenggan hatana sogabia tadok tu inatta manang inatta tu amatta gabi sitiruan do tua kaya nakotai te alani ikut do daame hita di keluarga amatta do inatta natoras tu ianakon songonima nang marda mehita di tonga-tonga ni huriat taon parhalado dohot parhalado do ruasna ruas sama ruas asa sonang pakilala atta molotok-tok do hita di bagasan hadameon songonima nang tabuam ma damei manang di dia pehita karejo manang di dia pehita mangula ragamnya ka ulota ai hita do sikatna hita do parhitian nate asa ditada halak Kristen dui naung taruli di haluaon na sian Kristus naung tubuh tu portibion si buat dame tu saluhut bangso mau lihat tema di panitia nama kalujahon mau lihat tema nang di saluhut ruas di huria na pasangap pod debata marhiti natalta di bagasan sadarion dang marisuang HP amanginang halu jamunai dang marisuang tikki munai na argai laho pasangap pon ibana marhiti-hiti natalta di bagasan bornginon marsangap ma hasangap ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajolma halo muani amen martangiang mau liate marohanami diho aliamang pardenggan basa para si rohana sumurung di asi dohot holong ni roham nasai toktong mamasu-masu hami di bagasan ngulu hai pason las ni roha sonang sohari beribuak kami saluhut ruas ni huriam na digabung di bagasan wek Jericho Galilea, Jerusalem, HKBP, Pagaran Nauli, Resort Medan, Millennium, Namarlas Niroha di bagasan Bornginon, Marpesta Natal, Mamestahon Ari Hatutu Bumi, Aliamang di bagasan Kristus Yesus anak mi. Seorang maho tutu diganup ngulu nami, jalamar sangap maho Tuhan, digulmit ni ngulu namion. Diragamnya kaulaon nang pikiran na hupatu pahami di parnguluonon gabi sikat memahami hinorhon anakmu Tuhan Yesus Kristus naung mate humok kopami sibuan dame na sumurung nasyakoi
tu ganup ngulu nami, keluarga nami, ianakon nami nang di tonga-tonga ni huriam, sahat tu nahumalia kami, manang di dia pehami marhobas, mangula akka ulon nami. Asi maroham di hami Tuhan nunga, hu patulus sami, nunga hu pajojor hok kami, mar panidangiok kami Tuhan, mar hite-hite pesta Natal nami di bagasan Bornginon. Tahu puji-pujian hasang apom may Tuhan diho, las ni roha may dihami, di napi na taum hami Tuhan, laho makalu jahon huhud, laho patuluson, hatam na baliai, marhite-hite liturgi, pajojorhon, nauku pajojor hami, songoni nang edde puji-pujian, nauku eddeho kami, gabe jamita na mangulu may Tuhan dihami, nang di nahumalia kami. Pasu-pasu ma panitia saluhutna, pasu-pasu ma akan naposom parhaladom, ditolu wekon Jericho Galilea nang Jerusalem, pasu-pasu nang saluhut ruas ni huriam Tuhan, dia kana subui rap dohot hami, molotung alani nahurang dihai pasok penasida Tuhan asiroham, leho mahamalumon ni sahid dinasida, molo di bagasan parukilon sitaonon, homa Tuhan na mangapuli roha nang pikiran nasida, asabuy hame diari-ari na mangihut, di tahun naroboy rap hami, marulup-ulup marlas ni roha, marsada ni roha, laho mames tahun ari hatutubimi, pos roha nami Tuhan ramotam muhami, di nama dalani ari-ari ni ngolu namion, dina pinarar mudope pakyon nami ho sahanguduan na pinasahatmu tuhami ganup marsada-sada atong sahat di homa tangiang pangiduan namion holan mangasahon Kristus Yesus Tuhan naung tubuh di ngulu nami martangiak kami tuho. Amin. Sian ias ni rohata manginang tapasahat peliat tatuado pani debata uhud maredde hita sian bukwede nomor 22 halalas ni roha godang. Halalas ni roha godang, nahu baritaono, nunga tubuh si palua dihita jolmao, asal dibana, asa beda-beda mali jolma, tanghi nahonomi sumon dari hagolapon dari rohatari bersama puni debata masdami majolma romoni rohani debata dohi Sadomuan nadi suruh debata, napa saya sudah
taonon nunga tubuh si paluan dihit na jolmao asang aponi debata dami madi jolma lomoni rohani debata dohita jolmao Rin mahita saluhut na jongjong na mangina. Ay sabor yondo bisan Itang ginahuloni Sumondang ihagulapon na dirohatay Asang kapulilibaka Las dami madijolma Lomoni rohani debata Tatangyak kemapeleata naung tapasahaton tua dopan ni debata martangiang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasya kami peleanon patibulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalamu tanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok maulia te tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mangido mahita ditangi yang hato patai. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nililingna. Amen. Saya didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata mata. Dohot parsauran di toddi parbadia mahamu saluhutna. Amen. Amen. Salam. Selamat Natal ma dihita salu namangina. Horas ma dihita tajalang ma kadongatta. Na di siamun, na di hapirang, na di jolo, nang na di pudita. Uhud marende hita, marende Natal. We wish you Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan tahun baru.
Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan tahun baru. Happy New Year. Iya. Baik Amanginang, puji Tuhan, ibadah kita telah selesai dengan baik. Sekarang waktunya makan. Kita makan dulu, setuju? Udah lapar ya? Nanti sambil menikmati makan, kita nanti boleh mendengarkan hiburan-hiburan dari anak-anak kita. Jadi untuk ini, kita doa makan dulu, baru seksi konsumsi nanti membagikan nasi kotaknya. Enggak lah nanti apa? Minta tolong satu Nang. Hai. Satu dulu mau didoakan. Untuk doa makan dipimpin oleh Amang Situa Simorangkir. Tapa sonang, tapa udul maju. Asa marsi pangon kita jumulo mahita martangyang mahita. Ali di bata Jehovah amanami na marhabang hasi surgo. Madok maulai ate do hami Tuhan di boringinon. Di namar Natal hami jalan ngamar darat dinggan ben sangak mai di guarmuna bade. Sok-songoni na mangulo setokin marite si pangon sinungon. Sian hamorami do ipaso-paso maton asa makorgogo makripason. Jumulo saya saurasi dosa pangulas nami asa tamah hami hasatani pasu-pasum do dengan dibasam. Holan di bagas Yesus Kristus martangi kami Tuhan do pun manabade. Mulai ate ma Tuhan. Amin. Jadi songon hatani desira. Sitisi gopa golang-golang pangarauna. Ngodopena we terpatu panitia se debata mah mukoki pasu-pasuna. Matutu. Untuk anak-anak, makan malamnya beda dengan yang dewasa ya. Ini nggak pedas. Jadi untuk anak-anak, silahkan mengambil ke depan. Untuk orang tuanya barangkali ya, orang tuanya yang ke depan untuk mengambilkan. Atau anak-anaknya langsung boleh. Ini khusus yang anak-anak ini, yang di sini ya. Kalau yang dewasa langsung dibagikan ke bangku masing-masing. Oh iya. Oke, iya. Shalom anak-anak sekolah minggu. Yuk kita baris dulu di sini yuk. Ini panitia punya hadiah untuk anak-anak sekolah minggu. Yuk anak-anak sekolah minggu semua baris di sini dulu. Semuanya baris di sini menghadap ke papa dan mamanya. Atau opungnya juga boleh. Ayo nanti dikasih makan sama dikasih hadiah. Ayo siapa lagi anak-anaknya? Silakan berbaris di depan. Panitia tolong disediakan ya makanannya sama snacknya, bingkisannya. Habis ini anak-anak langsung. Sudah disiapkan bingkisannya? Yuk sini yuk baris yuk. Oke. Adik-adik, Amang Pandita ada nggak di sini? Katanya mau foto sama Amang Pandita. Mau foto. Taruh kamu tuh par musik. Asal Amang. Nah, oke. Amang Pendeta Siahaan
boleh bergabung abang, adik-adiknya mau berfoto sebelum mau nyanyikan? Enggak. Ya kok enggak ada suaranya sih, ini guru sekolah minggunya yang mana sih ini? Guru sekolah minggunya mana sih? Ya. Oke, di sekolah minggu diajarin lagu apa ya? Lagu apa? Oke, musik standby gak di atas ya? Standby, kalau standby kita nyanyi yuk lagu-lagu sekolah minggu sambil makanannya disiapkan sama souvenirnya buat anak-anak bikisan Natal. Siapa yang mau bikisan Natal? Bang Kevin. Suaranya tidak ada. Siapa yang mau bikisan Natal tunjuk tangan. Oke, nih yang kecil-kecil di sini yuk deh yuk, sayang yuk sini yuk. Oke, kita mau bernyanyi Kudaki daki daki daki. Tahu nggak ya lagunya ya? Tahu? Ya, siap-siap ya. Ayo semua, tepuk tangan ayo. Semangat ya, suaranya. Ya, suaranya. Kudaki daki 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 gunung yang tinggi. Turun lembah yang curam, ku melintasi padang rumput luas membentang apa? Besertaku kudayung. Dayung ya, kudayung. Kudayung, dayung, dayung, dayung perahu di sungai. Ku terbang, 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 terbang tinggi di awan. Renang, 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 renang luas samudra apa? Yesus besertaku. Gimana? Di kiri kau ada, di kanan kau ada, di atas dan di bawah pun kau ada. Di suka kau ada, di duka pun kau ada, karena Engkaulah Yesusku. Kudaki daki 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 gunung yang tinggi. Turun lembah yang curam, ku melintasi padang rumput luas membentang apa? Yesus besertaku. Dayung, dayung ya. Dayung, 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 dayung perahu di sungai. Ku terbang, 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 terbang tinggi di awan. Ku renang, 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 renang luas samudra apa? Yesus besertaku. Di mana? Kau di kiri kau ada, di kanan kau ada, di atas dan di bawah pun kau ada. Di suka kau ada, di duka pun kau ada, karena Engkaulah Yesus. Lebih cepat ya, lebih cepat. Kudaki daki. Kudaki daki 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 gunung yang tinggi. Ku turun lembah yang dalam. Ku melintasi padang rumput luas membentang apa? Yesus besertaku. Dayung, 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 dayung Perahu di sungai, ku terbang, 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 terbang tinggi di awan. Ku renang, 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 renang luas samudra apa? Besertaku. Di kiri kau ada, di kanan kau ada, di atas dan di bawah pun kau ada. Di suka kau ada, di duka pun kau ada, karena Engkaulah Yesusku. Oke. Engkaulah Yesusku. Tepuk tangan untuk anak-anak semuanya. Capek? Capek ya, ya udah. Siapa yang sudah lapar? Sudah lapar? Oke. Tadi sudah berdoa makan belum anak-anaknya? Sudah? Hah? Udah, oke. Kalau gitu dibagi mulai dari yang paling kecil ya. Sebentar, yang barisan pertama dulu. Ayo kakak-kakak, salah, guru-guru sekolah minggu tolong dibantu. Mulai dari barisan pertama ya.
Baris mulai dari barisan yang pertama. Gak apa-apa, dari sini berarti ya. Langsung ambil, langsung kembali ke tempatnya, oke? Oke. Sambil musik boleh ya. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Yang di sini nyanyi. Nyanyi yuk suaranya. Selamat. Dan tahun bahasa Inggris, tahu bahasa Inggris? We wish you a Merry Christmas. We wish you Happy New Year. We wish you. Semua anak-anaknya ya. Oke, mungkin tuh amanah medoknya nami untuk menjaga kebersihan. Panitia setelah sediakan kantong sampah. Nah, asal tak jaga kebersihan on. Ngai para dia panitia pe kantong sampah. Nah. Di sebelah di gang Haton. Ibereng mati amang enang dah, tak jaga mak kebersihan. Ya, selamat Natal Amang Inang sambil kita menyantap makan malam. Ya, Amang ada pengumuman? Di hamu amanami doin anami dison songon na program ni huriata nauk tapamasa jaka tahu-tahu na liwat ima songon sosial huria manang talikasi tuaka hita nababalu dongata nababalu dohot na yatim piatu. Jadi idok rohanami au mewakili sian huriata ima marhite dewan diakoni sosial sabil tanikmati amanginang
si panganotai jala asa makemat tiki hita jala asa unang mulak aka hita dope aladong dope aka cara na mangihut. Jadi di dok roha dihamu amanami nanami asa ujo kami manusia jolon tuaka marhite wikna asa Roma hamu amang inangan not tujolo. Jadi di dok roha ngaboy bera di johami parjolo ma sian wik Jericho asa Roma hamu amang inang nama balu 10 sada halak imana parjolo situa doktorandus S Ambarita Sintua doktorandus S Ambarita asa Roma hamu amang molutukpe so boy rona sida boy do mewakili molutukpe mewakili sian keluarga molodang situana manon pasato tu bagas nasida napa dua hon nyonya si marmata boru si tindaon nyonya si marmata boru si tindaon nyonya si matupang boru si regar nyonya sintua si payung boru tarigan manang nyonya sintua si payung boru tarigan nyonya si tanggang boru sagala nyonya si barani boru hutajulu manang oppu Mona Lisa nyonya nenggolan boru si haloho nyonya si naga boru saragi nyonya manulang boru si topul nyoen boru siahan manang oppu ruel be aritonang asa Roma hamu amang inang manang boydo keluarga mewakili asa dipasahat huriatta songon tali kasih tuhamuna Roma hamu amang inang 10 sada halak wek Jericho Leli mana Leli baru nenggolan mewakili orang tua bisa diwakilkan bagian anaknya bagian dokumentasi asa di mana tadi si Lili ni pasah mati kitu amang paditata maulia tema dituhatta dohot hasangapon ala di parar dope hurianai laho pasahaton tali kasih manang holong ni rohani huriai tuhamu ruas ni huriai inanami na sian wek Jericho 10 sada halak ima na mabalu inang sasitong na anggosian na binain ni na pinatupan ni huriat taon dang sediaon nilai na alai holong ni rohani huriai ma laho manangnya kok kamu inang uhud asa toktong di bagasan hai pasok kamu di parar tuhani laho mamuda-muda yak kapino parmuna manangnya konak ka iana komuna saluhutna laos imanang pangiduan ni huriat taon asa huhut nang tangnya kok kamu huriat taon asa lam tu dengganna jala lam mangerbang hatani di bata lam tu maju nama huriat taon naboi hinobasan yak kaparhalado songoni nang ruasna asa toktong di bagasan dame di bagasan hasadaon jalo hamu maon inang songon na udok nakin tuhita unang ma biarek kamu nilai na alailas marohamuna di nabui patupon ni huriatta songon pasahaton tali kasih tuhamu tuhatama
namangguhi las nirohata di bagasan Bornginon marsangap ma guarna tapasahat ma. Molo tungpe dang ro di bagasa sadarion anon langsung ma situana tu bagas na bersangkutan. Jadi taudu tima museamang inang ima sian wek Jerusalem. Wek Jerusalem ima na parjolo nyonya silitonga boru si majutak manang opu Samuel. Nyonya naibaho boru si tanggang. Nyonya nainggolan boru si lain. Nyonya si haloho boru si majutak manang opu Fredi. Nyonya Samosir boru si majutak. Nyonya Purba boru si ringo-ringo. Ate si majuntak dohot sahalak na yatim piatu. Grecia Panesia boru siahan. Roma mu amang inak tujulu. Akan nong dikuari asa Roma tujulu. Roma mu amang. Na yatim piatu Grecia boru siahan. Boyduan not tau duti muse si panganot tay. Mulutuk pe lagi mar si panganok kita. Iya, Roma hita. Wek Jerusalem. Olan dua halak go. Iya, Roma inang. Akan nong digora. Nyonya Silitonga boru si majutak. Nyonya Naibaho boru si tanggang. Nyonya Nainggolan boru si lain. Nyonya si haloho boru si majutak. Nyonya Samosir boru si majutak. Nyonya Purba boru si ringo-ringo. Ate si majutak. Doho sahalak na yatim piatu Grecia Panesia borusian. Roma hamu amang inang asa dipasah tali kasih sian huriata. Pinasah matiki tu amang paditata. Iya, jadi dang pola be margajang dohonokku. Songon hatakku naparjului manakin upa buat wala inang upa sahat asa unang margajak kuat hola non mangido tangiang hami nang huriat tahun tanya kok kamu mak huriat tahun asa denggan sude akapakobasionna lapatanna di patupa huriat tali kasihon inang aisian hita doi jala mulak tu hita jala ima nabui di parar tuhatta huriai laho pasahaton tali kasih tuhamu inanami naung mabalu ya lasmarohamuna majalo unang ma idahamu nilai nai alai lasmarohamuna tuhatta ma napasik kopon lasnirohamuna di Natal ta di bagasan Bornginon
Songoni mak mau lihat mak. Tauruti mamuse Wik Galilea. Wik Galilea adong nama balu 15 halak. Na parjolo nyonya stopul bolu pangaribuan. Nyonya tapu bolon boru rumah horbo. Nyonya si majutak boru si tijak. Nyonya siahan boru Panjaitan. Nyonya huta barat boru huta galung. Nyonya huta galung boru si majutak. Nyonya pakpahan boru si tumorang. Nyonya pakpahan boru lubang gaul. Nyonya silalahi boru hutapea. Nyonya pasaribu boru si agian. Nyonya si hombing boru manalu. M huta barat. R si haloho. R sormin. Nyonya huta barat. Nyonya huta barat nakingan ngata jo boru tagalung. Saplo pak di mangga. Dikoreksi lah. Roma hamu amang inang asa ipasahat tali kasih. Molutuk pe dang ro boydo mewakili keluarga. Iya, 10 opat talak nakingan nih. Sia dope 5 halak naik. Molo Rodo. adong dope 5 halak naik. Nang digoranakin inang amang asarohita. Iya. Ida mama? Ina ma, on nama. Tinasa ma tu amang padita. Iya. Sok kita mang. Jadi mau lihat ma di Tuhatta, mau lihat ma nang dihita saluhutna. Ate maginang dampula bigajang dohonokku atakku laho pasahaton tali kasih tuhamu saluhutna inanami lasmarohamuna munang ma idahamu nilai nai molo nilai nai dang sadiai kan itu ai olan bui manuor ahadon apa minyak sekilo manuor permen kan itu alani unang ma derek kamu nilai nai alai lasmarohamuna majalona pinasaat ni huriata tahu hasang apa ma dituhatta ma namanggohi akka pasu-pasuna tu hita saluhutna alani songon didok atau pasama dohon nami si titik nasi opa golang-golang pengarutna otik sosadia nabui napinasahat ni huriat tatuhamu akaina nami saluhut nanakin uek Jericho Jerusalem dohot uek Galilea tuhat tama namanggohi pasu-pasuna mau lihat tema iya, jadi songolima naboi pinasaat ni huriata dia karena sodapot situa wek nabi manon napasahaton. Ate manginang. Omar foto iya.
Jadi OP serah kami mah tu seksi acara nalaho acara selanjutnya tu panitia. Songo dima naking kegiatan na dibain ni Dewan Diakoni Sosial. Mulai mah dihita, mulai mah dituhata. Iya, berikutnya kita mendengarkan trio Teresia dan teman-temannya. Mana Teresia? Ayo cepat biar gantian. Pahatop. Pasomru
itu ada yang duet dulu ya anak-anak udah daftar. Iya, berikutnya kami panggilkan Domesto Manulang. Ah, Domesto kan? Iya, Damesto. Dan adiknya ya, mana adiknya? Ya udah kamu, mari. Ayo.
ya. Iya. Nanti mau nikah ya, tapi setelah Timothy katanya, Timothy Sitompul. Mana Timothy? Terima kasih Timothy. Tadi Timothy yang bawa apa namanya, hadiah Natalnya untuk teman-teman. Iya. Oh ya, makasih ya. Iya Ma. Selamat dan mama papa semuanya. Saya super hati, amin. Oke. Bajo anak dari dulu Bang. Dia si Manulang Roson. Lai si Barani, Manulang, Soko Mang. Si Barani. Lai si Barani, si Manulang, Roson. Soko, Bapak Nineke. Tar songon ursana terpucung tahe diadaran natung harsa malu unjala say masih holdoi tuaek nang guluani tudos tusi maaf Tuhan maka lungu tolongi ai nungalo jasi tutu
sauki Kisi tutu doro hakku nuai Marningot pangala hoki Jojo donian hutanion hakam Sianak kana posoni Awai gaku lahoni Podangati nolahoni Akana roa dotahe Naula ona saila sama dua maa sian haholomoni Kisi tutu doro hakku nuai Mariot pangala hoki Jojo dolian hutangi onata Sianan kana posobi Alai daku lahoni Podagati nodahoni Akana roa dotahe Labula ona saila Solo tua Marsinggang Miado mati Madopo tirosa Bagi doa siliroha
When I was a little bitty baby, mama you rock me in the cradle. You raise me up. Sumbang aku ya. You raise me up. Cek. Setelah berfoto, sumbang ya. Oh my soul so weary when troubles come and my heart burden be, when I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong and waiting the sun. You raise me up to more than I can be. Sumbang lagu nang, sumbang, nyanyi, sumbanglah kami amang inang. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy. Mumpung terakhir. Lagu apa kata? Mama mau foto lagi ya, Mak? Ada yang mau request lagu apa? Kurang ajar kau Ria.
Anak Medan, anak Medan. Sini, ayo biduan sini bernyanyi kita. Ya yang mau nyumbang boleh. Anak Medan, tarimu tua, dunia holau, tusironangang, katanya rap, tarimu tua, dungdung dalam. Gak boleh lagu Natal. Lagu Natal enggak. Abang, nggak boleh dimarahin kita, Bang. Harus lagu rohani, Abang. Abang, jangan dilanjut Boleh ya. apa, Pak? Kita sudah ruas Iwen Jericho Galilea Naksoni Jerusalem. Nunga sukses tutu Natal ta. Sayang giak manian. Tujulan nyarion bari pasu-pasu tua kita sudah lam uli tabak kasih lasne rohadita boleh sendak dana satu nama tua deh gajang umur ta di leona kapat samutan dita boleh museu baga seno penotan Natal tahadua nate lebih maria lagi semangat selamat hari Natal Madita Sudena. Mau lihat mak ala adong dope idahata asa bagi mate dibagi mak amang utara ibagi madani bagi aja bagi ayo idani anang dubi sayang dimohon untuk berikutnya bagi tim musik jangan dilayani lagu yang bukan lagu rohani Ya, siap. minta tolong. Dia Yesus Tuhan kami,
Masuk.